আপুনি যদি কানেক্ট কৰিছে না? কৰিব দিলে। Non la Diphu LAC la 110 labangso LAC along pen six round abang angthek lahelo. Niso Terangpi pen longponlo 33591 pen avote longpon, lapen ke Bires Diphusa alangli abang 743 pen avote pen longponbomlo, lapen ke lason athaksi J.I. Kathar abang alangli 13657 pen avote pen longpon, halapu Robindro Rongpi setame 297 pen avote pen longdunlo, lapen ke lapu Rajen Timung 1269, lapen ke lason athaksi ako Rajen Timung IPP pen abang alangli abang 299 pen avote longpon. Labangso angbong pen NOTA 945 pen avote dokoklo, lapen lapu kadokave kalakhatang aphai lake 50801 pen angbong pen lakha patangponlo. Labangso angbong pen halapu Niso Terangpi abang non amat ladak 19934 pen avote pen lead ponbomlang. Si puthot ako inghongpon thu nang non akaprek along pen ako ilitum kelongpon thuji aphan ako chonghongpon. Labangso 110 labangso Diphu LAC along pen dak la puthot la round 7 result langpon thu nang. Kadokave dak round 17 doji, non abang la 7 a-round an nangletanglo, lasi labangso along pen langdam pulo tangte BJP a-candidate mate Niso Terangpi ahin pen abang kadokave non amat 39246 pen avote longpontanglo, lapen halapu alliance mate APHLC ahin pen abang J.I. Kathar alangli non amat longponlo lake 16296 lapen avote chepalongdun. Lapen dothulang halapu Rajen Timung, son of late Kangbura Timung, alangli abang setame 1480 lapen avote longponlo, lapen ke dothulang la Bires Diphusa alangli setame 927 pen avote longponlo. Halapu independent candidate matangte Robindro Rongpi alang setame lason thakthaksi 368 pen avote longpon, lapen ke lason thakthaksi ako Rajen Timung, son of late Sarthe Timung, alangli abang 352 lapen avote chepalongponlo. Halapu nathu la NOTA ahin setame 1078 lapen avote abang damlo. La-an angbong pen non amat BJP a-candidate mate Niso Terangpi alangli abang 225, no, kali 2, sorry, 22950 lapen avote pen alangli abang paphrangponbomlang.